De rommelmerk. It is feest. De flagge stiet op 'e toer. It is hjoed de jierdei fan de keninginne. Gean we ek by de keninginne op besite, Cornelia? Nee, dy fiert har jierdei mei oare minsken. Mar it is by ús ek feest, hear. Aanst komt muzykkorpsje troch de strjitte mei de bern op fersierde fytskes derachteroan. Ja, dat is moai! It muzykkorps. Dan nim ik myn toeter mei. Ik hear it muzyk al oankommen. Hé, kom gau mei nei de dyk, Tomke! Ja! It liket prachtich, al dy ferklaaide bern op fersierde fytsen en skelters achter de muzyk oan. Tomke blaast ek mei. De minsken laitsje en klappe foar Tomke. As it korps foarby is, seit Romke wat sneu. Oef, no is it feest alwer foarby. Nee hear, aanst gean we nei de rommelmerk. De rommelmerk? Oh, wat is dêr no oan? Dat is toch gjin feest? Mar it is der wol gesellich en der komme in hiele protte minsken. En allegear bern. Dy sitte dêr op in kleedsje en dan ferkeapje se dingen dêr't se net mear mei boartsje. No, kom mar. Mei ik ek wat ferkeapje, Cornelia? Hasto wol guod watsto kwyt wolst, Tomke? Tomke tinkt eefkes nei. No, myn stikkene auto. En de maklike puzels, dy brûk ik ek noait mear. En eh. Moatst aanst mar even by dyn boartersguod sjen. Mar we krije earst in lekkere oranjesûs mei slachrjemme deryn. Omdat it feest is. Ja! Oh! Tomke yt it gebakje gau op. Hy hat sa'n sin oan de rommelmerk. Dan stapt Janne Joe de keamer yn. Hoi, Tomke. Sille we boartsje? Nee, dat kin net. Wy gean aanst nei de rommelmerk. Mei ik ek mei? Ja, ja, dan kinst my wol helpe om te ferkeapjen. Dan krij ik in hiele protte sinten. Dan, dan wurd ik ryk. Wat ferkeapesto dan? Eh, no, dat moat ik noch opsykje. Tomke draaft nei de boartersguodkast. Mm, wêr boartsje ik net mear mei? Ehm, de puzels en de puzels en de stikkene auto. Dy plastic bal mei mei foarmkes, dy brûk ik ek noait mear. En dy âlde boekjes kin ik wol fuort. Ik helje de doazen wol út it hok. Goed, en dan set ik 'm yn it karke fan myn trekker. Kinne we moai nei de rommelmerk ride. Tomke en Janne Joe triuwe fan alles yn 'e doaze. De doaze is noch net sa fol. Nee, wat kin ik noch mear ferkeapje? Dyn aapke? Nee, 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 dêr koes ik altyd mei. Dy, dy wol ik net kwyt. Dyn bal? Nee, oars kinne we net mear boartsje. Ah, wat kinne we no noch mear betinke? Tomke sjocht de keamer yn 't rûn. Uh, dat skaaltsje foar de koekjes, dy brûkt Cornelia hast noait. Oh, dat kin se grif wol misse. Hè? En dat blommefaaske? Oh, kin ek wol. Wol Cornelia dat wol lije? Ja hear, Cornelia hâldt fan opromjen. Mar hy ferstoppet Cornelia har guod wol ûnder it boartersguod. It is miskien wol better dat se it net wit. Dan gean se nei de rommelmerk. Dit is in moai plakje, hjir ticht by de dyk. Hjir komme in hiele protte minsken lâns. Tomke leit it boartersguod op it kleed. Cornelia stiet derby te sjen. Dan seit se. Jim rêde jim wol, no? Ik sjoch eefkes by de oare dingen. Ik bin der haast wol wer. As Cornelia fuort is, leit Tomke ek it oare guod op it kleed. De bern passe der sels noch krekt by. Der bliuwt al gau in frou by it kleedsje stean. Ha, dêr ha we Tomke. En Romke en Janne Joe. Wat sitte jim hjir moai. Wy ferkeapje rommel. Wat wolle jo keapje? No, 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 no moat ik ris even sjen. Uh, wat hast allegear te keap? Buurfrou besjocht alles ris goed. Dan krijt se it koekjeskaaltsje fan it kleed. Wat in moai skaaltsje. Wat, uh, wat kostet dat? Uh, 2 euro. Buurfrou siket yn har beurs. Sjoch ris, Tomke. Hjir hast 2 euro. Tomke pakt de sinten. Eh, dankewol. Buurfrou triuwt it skaaltsje yn de tas. No dag, Tomke. Dag Jannejoe. Romke. Buurfrou giet fuort. Se nimt it skaaltsje mei. No hast al twa euro, Tomke. Leuk, hè? Mar Tomke sjocht net fleurich. Hmm. Sil Cornelia it skaaltsje net misse? Want as der ien jierdei is, leit se der altyd lekkere koekjes op. Dat kin no net mear. It muzykkorps komt foarby. Janna Joe en Romke klappe en dûnsje. Tomke net. Hé, wêrom dochsto net mei, Tomke? Ik bin sa bang dat Cornelia lilk op my wurdt. As se heart dat ik har moaie skaaltsje ferkocht ha. Der rôlet in trien oer Tomke syn wang. No, no kin se der noait mear lekkere koekjes op lizze. En miskien moat se dan wol gûle. Dat begruttet Janna Joe. Se springt oerein. Se kin der net oer dat Tomke fertriet hat. Wachtsje mar, Tomke, wachtsje mar. Ja? Janna Joe speurt de rommelmerk ôf. Al gau hat se buurfrou Stientsje fûn. No, Janna Joe, Se lûkt har oan 'e jas. wat is der oan 'e hân? Janna Joe fertelt fan Tomke No, en it skaaltsje no, dat is ek in rare boel. dat Tomke gûle moat. Ik sil gau nei him ta. Buorfrou giet gau nei Tomke. Hjir is it skaaltsje wer. No, net mear gûle, hear. En de meist dy twa euro's dy meist hâlde. Keapje der mar wat lekkers foar. Oh. Oh. Tomke set it skaaltsje gau yn 'e doaze. En it faaske ek. Aanst dat er thús komt, set er it gau wer yn 'e kast. Dan fernimt Cornelia der neat fan. Sa. En no? Ja. No is it echt feest. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.